Catrin, siw wyt ti? Fi'n iawn, diolch, siwr i chi, o raid. Ie, iawn, diolch. Cyfle i ni sbwylo'n hunain neu'n partner ni? Wel, ie, yn gwmwys. Rhywbeth syml i baratoi hyn os i ni'n dathlu neu bydo, ond yfe. Felly, chopen borc sydd dynnu, a ni'n mynd i fod yn rhoi caws fel rebit ar ei bennau, a ni'n mynd i fod yn gweiniau gyda rhyw dato wedi rosio. Rhywbeth cyflym i ni'n gallu paratoi ar gyfer hyn o. Felly, mae'r crwmpan wedi bod yn cynnesu tyma bach dy fi, mae olew olewydd yn hwnna dy fi. A fi jyst wedi bod yn rhoi bach o halen a phupur ar y chopen borc fan hyn nawr. A ni'n mynd i fod yn ffrio hwn, jyst er mwyn cael lliw ar y cig, oce? Nid ni'n mynd i fod yn coginio'r porc i gyd fan hyn nawr, ni'n mynd i fod yn rhoi yn y ffwrn mewn eiliad. Ond ni'n moyn helpu caramelleiddio'r cig fan hyn nawr, a dechrau tynnu'r blas neu mas o'r cig, ydw fe? Felly, mae fe'n mynd i gymryd cwpl o fynedau naill ochr, ond tip dda i chi gofio, mae eisiau canolbwyntio ar y braster. Nawr chi'n gwybod, mae lot o fraster wrth ochr y chopen porc fan hyn, dyn ni nawr. A os ydych chi'n gwneud siŵr bod chi'n ffrio hwnna, browno hwnna, achos eto mae lot o flas yn dod mas o hwnna, a mae rai o'n i'n nico bita fe, mae rai ddim y fe, tymod, ond os ydych chi'n mynd i fita fe heb i goginio fe, mae fe ddim yn mynd i fod yn bleserus iawn, tymod, y fe. Felly, tymod, mae'r ein hefyd yn mor gyflym i baratoi, a falle, tymod, ni wastad yn sticko ar falle steak, tymod, cigeidion, ond mae fe falle neis defnyddio'r porc fel change fa, tymod. Falle bod, tymod, mae nifer ohono ni, falle, tymod, ddim yn coginio lot o porc, tymod, fi'n gwybod yn ffaith, fi'n dewis yn aml pan fi'n mynd mas, achos bod y ddim yn rhywbeth, ni'n coginio lot yn tŷ. Ie, a falle ddim mor hyderus yn neud efo, achos mae fe'n gig sydd yn gallu sachu. So, allwch chi weld bod fi jyst yn canolbwyntio roi bach o'r pwysau yna nawr ar y braster. A fel fi'n gweud, mae fwy o amser yn mynd i fod â chi fanna i baratoi hwn. Ond unwaith i ni wedi gwneud hwnna, mae hamburg yn hyn, dy fi. Fi'n siarad fod yn eitha brown wedyn, de, ie? Bach fwy brown na hwn. A wedyn, sori, mae lot o sŵn derfrio fanna. Bach o saida, na'r tip da, bach o saida ar gweilod y ddisgyl, jyst yn mynd i helpu creu chydig o agor yn y ffwrn a sicrhau eto bod y porc ddim yn sachu, ynddo fe. Ond mae'n bwysig bod ni yn coginio'r porc trwyddo, ynddo fe. Dyn ni ddim moyn darnau pinc, ynddo fe. Sa ti'n gallu iwso sydd afal, sa ti ddim eisiau iwso seidr? O, sydd afal yn syniad bach neu sefyd, ydy neu gwin neu tybeth, ynddo fe. Yw i'n ffwrn dwym, de, gyda'r... Ie, so felly 180 tymeredd Celsius nwy wech wedyn. A beth sy'n gret yw, mae eisiau'r un tymeredd ar gyfer y tato hefyd. Felly mae'r tymeredd yn iawn. Right, so ar gyfer y rebit nawr, i ni'n mynd i ddefnyddio crem ffres. Fi'n dwlu defnyddio hwn yn coginio, achos mae fe'n hufennog a cyfoethog, ond mae fe bach fwy sur na hufen, tymod, sy'n torri trwy'r braster un sydd yn ni fan hyn nawr. So felly mae dau lwy fwrdd o hwnna di mynd mewn fanna dy fi. Wedyn mae 50 gram o gaws cheddar, eitha cryf dy fi fanna, ond eto gallwch chi ymrywio hwnna, felly caws glas yn eitha neis hefyd, falle. A wedyn y mwstard, sy'n eto mynd i fynd yn dda iawn gyda'r caws a'r porc. Felly hwnna i gyd wedi cael ei gymysgu. A wedyn, mae'r porc wrth gwrs yn mynd i fod 15 munud nawr yn y ffwrn. Felly chi ddychmygu bod hwnna wedi digwydd. Ni'n joga nawr. A wedyn, yn amlwg, fyddwn ni'n tynnu hwnna mas ar ôl yr 15 munud ne, a rhoi'r caws ar ei bennau. A mae hwnna wedyn mynd yn ôl mewn i'r ffwrn am ryw 5 munud tan bod e'n dechrau toddi a dechrau mynd bach fwy eiraidd, ynddo fe, tymod? Felly mae hwnna wedi wneud fanna. So roi e hwnna'n ôl yn y ffwrn fanna nawr. A wedyn ewn ni mlaen at y tato. So tato syml sydd yn ni fan hyn nawr i fi wedi tynnu'r crôn bant o'r tato, berwi nhw, wedi torri nhw mynd i ryw ddarnau fel sglodion eitha trwchus, ie, wedges. Ond tip bach da, unwaith ych chi wedi hidlo nhw, siglwch nhw'n dda er mwyn i'r arwen i bydd y tytau ni'n mynd bach fwy fluffy, yn dyfa, chi'n gwybod? Nawr te, mae dy fi tin fan hyn to, a beth sy'n neis nawr te i roi ar hyn, yn hytrach na jyst roi olew, mae eisiau dau lwy fwrdd o olew olewydd yno fi, bach o rosemary ffres am y mewn, a wedyn sydd lemon, oce? So mae hwnna eto yn mynd i dorri trwy'r braster y porc a mynd i fod yn rhywbeth eitha ffres i'r tato, dy fe? So jyst hwnna mewn fanna nawr.
fel rhyw fath o dressing, really, fo'n ollol onest. Ti'n ma hwnna'n mynd i fod nice gyda unrhyw beth y tatau yna. Wel, ydi. Achos weithiau, ti'n mynd i ti'n wylo rhywbeth gwahanol i wneud y tatws, achos maen nhw'n gallu bod eitha boring i blawn ni, ynddyn nhw. Wel, ti'n mynd, just tatau yn yw efe. Wel, ti'n iawn efo, a ti'n mynd, digon syml, a yn hytrach na prynu pethau'n barod, mae e mor rwydd i wneud, ynddo fe. Felly, unwaith maen nhw wedi'i wneud, rowch hwnna dros y tato, eto bydden ni'n gadael hwnna am ryw 10 munud er mwyn i fe amsugno chydig o'r olew a'r lemon, a wedyn wrth gwrs rhoi reina yn y ffwrn am ryw 25 munud. So felly, os ydych chi yn coginio hyn o nawr, dechreuwch dy'r tato, a wedyn y porc. A wedyn right. Bydde'r cyfan wedi cael ei paratoi mewn hynny'r awr i chi, ynddo fe, chi'n gwybod? Dwi'n ni bach yn hynny ar y fe. A tip da i fyd wrth gwrs, dy'r porc yw i adael hwnna i orffwys unwaith mae fe'n dod mas o'r ffwrn am ryw 10 munud. Mae'r rebit yn neis iawn. Dwi'n ei beth i wei, mae'r rebit yn lyflu. A gallech chi greu hwnna ar unrhyw darn o gig, gallech chi, chi'n gwybod? Os ydych chi'n rhoi ar ben ffowlin? Gallech chi rhoi ar ffowlin hefyd, neu pysgod, rili, ydy fe. Bach o ffagwyrdd a wedyn mae'r tato fel ydych chi weld yn grisp neis ar ôl dod mas o'r ffwrn. Lyflu. Super bach syml. Ffantastig. Diolch ti. A mae'r pwdin nes mlaen yn edrych yn ffein iawn. Edrych ymlaen i flasu o da. Diolch.